Baby, vbọ ye? U miẹn ticket ni send nuẹn vbe email wẹ? Oh, u miẹn, Osa wẹ ẹse. Ghẹ baby, ẹdẹ Wednesday okhian kpa ye do rre a rrie Eko. Rhunmwuda, around 10 vbe ẹdẹ Thursday, ọre flight wẹ ne ọ mu wẹ de London. I ma ho ne u miss flight yeye. Uwẹ vbene ima ya miẹn igho ne ima ya de ticket ye, te egbe bolo la wẹ wẹ emwi ọvbokhan, wa dey vigilant. Nian, around 10, ọre flight wẹ nian vbe ẹdẹ Thursday, ọ ya mwẹ wẹ ne u kpa ye do rre ẹdẹ Wednesday, ne u miẹn na ya tota ye Eko. U vbe charge phone wẹ. Any step, anything wa call mwẹ. Wọn. Okay, my love, no wahala. I love you well o. Ọ ma. Mwah. Ohina. Dọmọ ne u i vbe de ticket nana. Heo, ekita wẹ hia. U wa yi wẹ kpa lotọ. Ya, etu, eti yo wu tẹmwẹ flight, ẹ na no wo ma no de ticket na. Eya, vbe ma sẹ ha mu wẹ wẹ UK visa ne boyfriend mwẹ. Eh? Ọ miẹn visa nẹ nian, iran rhie nẹ. Ẹ mọta ma. Ma ma wẹ. Ẹ o. Ọ ma ghẹ gui. E boyfriend mwẹ miẹn visa, ọ de London. Ọmwa ni rhie igho na ne ọ ya wẹ UK visa ni. Ọ call mwẹ dọrọ ni wẹ ọ visa ghẹ ladian wẹ iran rhie nẹ. Na I call boyfriend mwẹ, boyfriend mwẹ ọ si yọ obọ. So, I de ticket ni, ọ de. Iran rhie visa nẹ. Eh. Osa wẹ ẹse o, Osa wẹ ẹse. Eh? La wo sokpan kpa ni ma unu ka mu rhọkpa, I do wẹ la ọ. Mo ri emwi rhọkpa, emwi ebe nothing nothing, wa risk ẹre. Iya, dọmọ ne I vbe tama. Inu ma ya tama na, sokpan ọkpa nọ, I ya yi wẹ ọre ẹhẹn vbe do a misbehave. O, boyfriend mwẹ ye vberriọ, I wa gba te gian mẹ, ọ na si ẹre nọ, ẹ fi obọ ya mẹ ne ọ roro. Ọ ma, a deghẹ u kha vberriọ. Promise ne u kha mu rhọkpa. I ta yi, dọmọ ne I tama, ọ sẹ ma hia. Ya, I wi ta. Supervisor. I miẹn vbe ọ ladian bọin bọin, mẹ kene ọ dee. Ma. Hello? U ladian nẹ vbe airport? Mẹ rre uwu taxi nẹ, mẹ la taxi nẹ. Okay. U miẹn cabin nẹ? Moto wa mu mwẹ, na mẹ wa ke ọkpa na wa mu mwẹ lẹka. The same pattern of house ọkpọkpọ mẹ wa miẹn. Ọ ma wa de nẹ, okay. Mu phone the driver. I rhie nẹ, I rhie nẹ. Okay, wo ni mu phone nẹ? Sir, my friend said I should give you. Oh, sorry. Let me just pull over one moment. Yeah, hello, hello. You alright? Hello. See that postcode, right? Oh, yeah, it's alright. I know where it's going already. Get me the postcode. Okay, I'll be waiting for you guys. Thank you. Alright, cheers. Cheers, bye. Ọ ma. Okay. Thank you. Thank you. Thank you. Ẹvbo ebo mose gbe. Ẹvbo na ọ na rre nọ. Wẹ mẹ. Ebubẹ vbe rọ yọ gba rọ. But how wa ya wa kete? Eri ya bo wi ya. Postcode alo. Postcode. Eh, Johnny, we, what are you? Okun ma pọ jisha. Ọ vbe ẹmwata, wẹ sẹ. Sa wẹ sẹ. Mẹ a kha wẹ ẹghẹ ne u ya ta wẹ ọ i ba ekhọe o, u wa must to mu mwẹ la owa. Na wẹ joke nọ. U ka o, ọ fail. Ukpogieva, the same thing. Ukpogieva na mẹ te ghi ya oyọ. Wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ. Ọ ghi ne ẹmwata, erriọ ni na fi vbe dedian. Wẹ ma ghọghọ ẹghẹ summer wẹ ya rre. Wẹ na rre vbe winter. Wẹ sẹtin viọ obọ ladian. Na wa vbe yi na. Ehọ, ẹ wa bọ ni mọ, so lulẹ mẹ ya rhulẹ la owa. Erriọ ye. Emwi te rrọọ ni yo ne ima ọkpa zie. Abẹ mwẹ. Emwi ne kpa te rrọọ vberriọ. Mẹ ọ sẹ vberriọ wẹ ọmọ ne ọ mwẹ ebe, gbe na mwẹ ebe, ọ tie okhuo ya dugie ọmọ mwẹ, I rhie nẹ. A okhuo vbe a mwẹ, ọ ye okpia dugie ọmọ mwẹ, I rhie nẹ. E visa vbe uki ọkpa nian rhie ne imẹ vbe ẹdẹrriọ nian, a ke miẹn wẹ a de ticket, zẹ Oliver na la yọ rre. Ne imẹ vbe rre kẹ nian rhie na, vbe mẹ ya ruẹ nian, unu ikpẹdẹ ne I kẹ vbọ na, ma kere sẹ ikpẹdẹ irẹn vbe uwẹ. Wẹ nẹ nian ne uwẹ vbe ya rre kẹ nian rhie na, ọ wẹ vbe wu nẹ. Wẹ mwẹ ebe, mẹ mwẹ ebe. A wẹ emwa ni mwẹ ebe mwa, iwinna ye vbe iran ma wẹ ne mwẹ. Mẹ khin khian hẹ. Erha mẹ a wa rrọọ, ẹdẹ a gbe ru ikpasẹ mwẹ rae, ẹdẹ a wa vbe gbe ẹdẹ vbe mu. Baby, ọghọ ni vbọ, emwa rre ẹvbo na, 20 years, 18 years, 25 years, iran mwẹ ebe, iran ye khian freely. Ẹvbo na, one thing about ẹvbo na, ọ ma na fi obọ ya amẹ ne ọ roro, ọ ma ka wẹ ka police, iran vbe nọ wẹ, wẹ te khian gberra police, ẹ vbe nọ wẹ ọta. So far ne u rẹn emwi ne u ru. So vbe ọ ghe ebe, irẹn wẹ ọ ghi mwẹ visa mẹ ọ bu nẹ kẹdẹ ra. So kpọkpa nẹ nọ, ọmwa na ghi do gie mwẹ ma lawyer kpa ne ọ khian gu mwẹ seek asylum. So ma ko process ẹre nẹ, ya wẹ ban vbe call ẹre ne I vbe nọ ẹre vbene ọ vbe khian ẹre. So ebe na sẹtin vbe si mẹ obọ, I do ya wẹ gie ọmwẹ, wẹ vbe ya mwẹ ebe. So vbene I ya plan ẹre, ẹ worry, ebe a sẹ wẹ obọ. Ya yi wọ work. Ọ work. Ṣùgbọ́n mi na miẹn wẹ, a wẹ yo mọ ọkpọn ẹdẹ na mọ wẹ, ma miẹn wẹ fo ya ma ti wẹ. Oh, ẹ worry. A wọ ghi mẹ nẹ nian, igho ni vbe koko kẹdẹ ra dee, ẹni ne ebe vbe zẹ yi. Wọn, ọni wẹ wa mu osin. Ọ sẹ khin na mu rhunmwuda, kiri ma kede vbe odọ nian, okpẹ a winna. Ma wa rre ma kẹ nian, iwinna rhọkpa rrọọ. Eya ma, ovbi iran gualọ idagbo, no worry. Avbe ne uwẹ ta na, na ọ do a story ne u khian vbe ya ta another day. Ọ ghi ke sẹ ẹghẹ ne uwa ya suẹn process ebe ruẹ. Ya khama ọmwa ne ọ rhie ebe ọghe nuẹn ne u ya winna. Ke iwinna, ke iwinna ne ọ rhirhi rhie nuẹn. Uwẹ, rhunmwuda ẹvbo ebo a ye, a i gie ekhue mu ọmwa vbọ. Igho te emwi ne ọ khian. Wọn, ẹ i ru iyo emwi ya ma. Okay. Wẹ rhie evbare ni? Mẹ mu obọ wa rhie evbare vberriọ. Ẹ te ima rhie evbare nẹ, sokpan wẹ vbe wa vbe de yan wa rhie okevbi ne ọ sunu, wa vbe gbọ ọmwa mwẹ. Ya wẹ ne iran tie top up. Top up. Okay. Wa rhie izẹ. Ma guẹ ya rhie izẹ nọ. U zẹ yẹn yọ, ẹ na miẹn wẹ, evba wa vbe de yan wa ka vbọ zẹ yẹn yọ. O, a rhie yẹn rhunmwuda wẹ ya zẹ yẹn yọ. U zẹ yẹn yọ. Ya zẹ yọ. Ya vbe je. Yes, wa rrie wa ke dee. Owẹ ke dee, I wẹ ne I sẹ Promise Shop vbe evba ni, ne I dẹlẹ emwi eso ne I yi vbe mwẹ vbe owa. Wẹ ma ye iwinna? Iya, wẹ ma rẹn wẹ ne off day mẹ. Oh, sorry, wa mianmian. I deghẹ ne I gui, larre ọse mwẹ. Brother ima ni ne u gha expect vbe Nigeria ni, I hope wẹ irẹn na hin na. Point of correction. La wowo, ẹ i brother ima, e brother mwẹ na hin. Ọna ayọn ne ọ gbe mwẹ, I ya ẹghẹ ọmwa o, ọmwa ne ọ rhie obọ yọ, I ya giagia obọ. Ẹ danmwẹ. Iya, ẹgui, brother, obọ khian o. Kọsta, emwi a vbe ye? Oh yes, uvbi ẹ i vbe dẹghẹ ẹvbo ima na ẹre na. Ẹvbo na ne erhunmwu na ye nọ. It's a nice place. Just that emwi ne ọ rre emwa na, SSA ya khin. Ovẹn a yun o, ọ yun gbe. Ẹho a ho, ọ ho gbe. Imẹ bẹghe eva na wo fẹn ladian na wẹ ne imẹ vbe ladian vberriọ. Mẹ ma wẹ ẹho na wa vbe ku da lọghẹ. You understand? Mama, what's your money even wear jacket? No one wait all that rain now. Ma dey used to the weather. Sister, ukpẹ ne ọ sotọ gọ, ọnii a gha fi ẹre vbene a ya gbe ọnii ẹre. Ẹgui, but ọghe ne ẹmwata o. Wẹ wẹ ma na nẹ vbe mwẹ boyfriend na, ma ghi vbe gha complain. Ọ ma keke ne uwẹ vbe a complain because Osanobua vbe vbe uwẹ ne uwẹ nẹ. And ọkpa vbọ, I ya yi wẹ aba ni ne ọ rre ototọ bed ni ne u ya relax egbe kẹghẹ nia, dey hope u feel ẹkua nẹ. Then kuma na miẹn emwi ya ru, yọ mẹ. La, nunu go do. Brother, wa so wa, wa so wa, wa ghe ototọ bed, wa rre ototọ bed, mama, baby. Wa rre ni, ọ rre. Ẹ ja, eri filter. Vbe a ya aba ya wi. Ya wi, ẹmwẹ rọba ru ya. Osanobua mwẹ gua emwi dan o. Ya go tete. Ya ghe. Ẹrọ, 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 ẹrọ. Baby, I khian vbe kpa ye owa rre, I ma unu aro iyo. Ma ka vbe tọ na nẹ ba. Iyo, iyo. I le vbe ye kitchen, wa wẹ ne u ya rrie evbare, u relax, lahọ. Ya ladian ba. Wa rrie. Ọ sẹ mu kpana ne I ka vbe Nigeria vbe odọ, call mwẹ, wẹ iran send address iran ta, okay, postcode. Postcode. Oh. Ọ wẹ iran send ẹgu mwẹ ne do, ne vbe do tu irẹn. Ne u do tu irẹn. Ọ ma, ọ vbe ma ne u vbe ya kpa ye owa rre. Oyster card ruẹ ni, igho ye rre uwẹ. U lo ẹre fo, unu ya zozo, ibata wẹ ghi file, unu ya lolo e London. Ọ ma, 20 pounds na rẹn. U ye 10 pounds ya dẹ igho ye Oyster card ruẹ ni. Then remaining 10 pounds u ya dẹ recharge card vbe phone ruẹ. Anything wa call me, any emergency. Kọ, evbare. Ya, I do akhian. Evbare, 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 evbare. Na wo. Ọ zẹ kpẹ nọ. Kọ. Sasu. Na Favour. Sasu. Favour. Sasu. Did you hear? Ọ ye sẹ. Ah, ah. Where you care? Hey, ma. Hey. Egbe wa wẹ mẹ, wa ke egbe otọ, vbene ọnii na fi sẹ. Avbe de yu sọ na nẹ ni, a la la UK aso dọ ẹ. Ah, ah. Dede were yi. Around that, ọ ma wa vbe gbe month fo vberriọ, 3 weeks plus ọ yi vbe nọ. Yee, idare wẹ wa ye khin. Europe, wẹ na ye owa vbe ẹghẹ na, Europe wẹ gha ye. Europe, mo da fua. Europe ni mẹ zanzan, ne zanzan ya na de kpale yo, but wa vbe họ ẹ a de dia, ni vbe do de dia yi. So wẹ ne UK, u ma ghe Favour baby around. You dey fuck up o. U mẹ nọmba nẹ sha. La. Okay, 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 fine. I'm gonna take your number. Wow, wo Sasu. Ah! Okay, okay. Eje, Sasu over here. You want a clean up for there? Wow, that is good. Sierra. Ya te wẹ o. Oma. I'll call you. Mo see o. Mo hang out o. Oma. Sasu, Sasu. My goodness. Wow, this is good. Eh? Ah, ah. Hey. Wow. Hello? Yeah, hello. Osasu, emwi ya ye. Ana hin? Irẹn gu ma rẹn nọ guan. Mẹ Favour nọ. Oh, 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 oh. Wi nọ wa na hin rhunmwuda. Uhunmwu wọ miẹn mwẹ number vbe ẹdẹrẹ, ma rhie number ruẹ mẹ, so, I ma store the name, number rẹ ọre ọse na nọ. I know. The gui ma tie tie kẹdẹ ra de o. I've been so busy. Emwi ya ye na. Avbe kpọnmwẹ Osanobua, kpọnmwẹ Osanobua, kọrọ evba, avbe a yọrre. Kpọnmwẹ Osanobua. Ẹhẹn, Osasu. Wẹ ma mẹ bo ya guan vbe ẹdẹrriọ. So, ẹhẹn. I wẹ ne I nọ wẹ. Wẹ ya rrie obo, a mu wẹ rre. I mean, debe ne u ya rre. Ọse mwẹ help me, ọse mwẹ mu mwẹ rre. Ọse mwẹ, girlfriend mwẹ nọ. Oh, really? Girlfriend wẹ mu wẹ rre? Wow, that's good. Ya yi ghe woman wẹ mwẹ kpale o. Ya ye passport of wẹ. I mean, document of wẹ kha. Ọ vbe kpẹ ne irẹn vbe si mwa, sokpan, wẹ iran wẹ wẹ iran lọghọ vbe dedian, vbe mwẹ ebe vberriọ, wẹ iran vbe process. Eh? Ẹmwẹ ebe? Baby want back baby o. Vbene u ta na? Eh? Wa ye okhuo ne ẹmwẹ ebe ya o. Anyways, ẹ worry. Uwẹ mwẹ nẹ, uwẹ mwẹ nẹ. Mọ Favour One of UK, AKA ẹghẹ ne ọ rrọọ alo na. Ghẹ, e Home Office, eh? Ne ọ wan iran ne ọ wa ta ẹmwẹ ne ọ sẹ vbọ. Irẹn da kpa ẹwu mẹ rre na. Irẹn ma na do rhie evba van nẹ, irẹn ye owa. Imẹ mẹ rẹn vbene a ya rhie ba ẹre. Wẹ wa mwẹ level vberriọ? Yes. So, ọghe document wẹ ne ọ wa rrọọ nẹ, ọghe kpale wẹ, wẹ wa ẹwẹ. Provided you play along. Just be a good boy. Every other thing will follow. In another few months, wẹ gha san yo san rre vbe Nigeria. Ah, no, wẹ do wẹ lo ẹbo. Ẹ a guan unu a kha. Akpọnmwẹ Osanobua wẹ irẹn o. Okay, that's fine. When you sunu, just come over to the house. Let's talk. Gu mwẹ gu wẹ guan. When you dare wẹ ye khin na, let me put you through. Ya send the postcode mwẹ guẹ. Ne uwẹ ya ta nọkpa vbọ, wẹ ka, irẹn emwi ne u kha, ẹ te ima emwi ne u kha, emwi ne u kha. Ma wa send the postcode abi address? Postcode, send ẹre. Ọ ma emwi ne u kha, emwi ne u kha. Don't worry. Uwẹ mwẹ nọ, ẹmwẹ nẹ, no shaking. Wẹ a dee. All right, darling. Bye. Ma hu iran do, wẹ sẹ. Oh. Hello? Yeah, mẹ rre that way, gate wa na, gate wa. Under this tree, wa ladian, right? Emwi hia na tita, wa wẹ ladian la wo kọ. What's it? Asọkọ. Yeah, yeah. Yeah, brother, what can you, what you, ya tie mwẹ ladian vbe owa rre, ọ ma sotọ, vbọ sunu? Brother, ghẹ gu vbene I ya tie ruẹ ladian. Ẹ ti khe, ẹ ti owa vbe han oghian mwẹ. Yo, ha mwẹ. Wa ku confuse gu mwẹ guan, my brother, vbọ sunu? Wẹ, okhuo ọkpa ni wọ miẹn mwẹ, ma ko gba miẹn gbẹdẹ na, na wẹ Favour. Na ma wẹ ka rẹn gbe owa, ọ na miẹn mwẹ number. Ne wẹ Favour na wẹ, ne I gha kha na wẹ irẹn rriọ, ewinrẹn mwẹ, ẹghọ mwẹ, passport mwẹ vbe ya na. Oh, ne uwu kebe ye zọguọ zọguọ ni. Ẹhẹn, vbọ sunu da, vbọ sunu da ye? Wa ghe ọ tie mwẹ. The first time in history of my life wẹ okhuo vbe do a ta wẹ, "I like you, I love you." Ọ wa do a gu mwẹ guan wẹ wa ku ehin iran wa rhie ebe mẹ, kemwikemwi ne I rhirhi a gualọ, I shouldn't bother myself anymore. Egbe na wa vbe wẹ sẹ khin mẹ. So, u do nọ ne wa tie vbe na mẹ ga, afẹn te gbe ogiẹn ne na rhulẹ de na mẹ te iran gbe vbe iba vbe nọ sunu. So, u vbe ta yọ na, ọ wẹ iran ma ya rhie wẹ ya, vbọ sunu, u vbe ta yọ na. Ẹ ọ yi mẹ rre na. Agbọn mwa ye sẹ mẹ ma khin. Wẹ vbe hin mẹ dẹ zẹvbe ọmọ nẹ, ọ ghe wa gba obọ ne ọ koko, wa ghe wa da kọn mu a. Ne ọ mu mwẹ rre oghan, ne ọ vbe do a gu mwẹ guan, emwi kherhe ọ ma ya tọ. Ọ ya mwẹ wa confuse na wa ye na. Wẹ ma nọ kẹkẹ uwẹ. Ru wẹ kuan, my brother, ghe, owan ne ọ mu wẹ rre, ẹmwẹ ebe, wẹ na mu rre, u mwẹ ebe. U do miẹn okhuo ne zọguọ zọguọ, ne ọ wẹ iran rhie ebe nuẹn, iran vbe mu wẹ ye owa. My brother, ghe, ẹvbo ebo na ye na, okhuo ọ rhie ebe ne imẹ, de te imẹ zuọ vbene uwẹ wa zuọ na. Anyway sha, uhunmwu gualọ usẹ. Erha u ya zuọ vbe eke ne ọ ye, a ma mẹ ghẹ ẹkhian rhie ebe nuẹn. Ẹ lu ẹwaẹn, vbene u gba sẹ na. Ọ na da tie mwẹ ladian, da ta la vbene ọ sẹ sinima rre. Vbene u digba sẹ na, ọ ma emwi ne ọ khẹke wẹ. Wa gbe try call mwẹ, idiot. Wa call me, da tell nonsense sinima rre, wa wẹ. But that one no reach to quarrel put now. No call me again o. No dey bother me, I tell you na bad thing. Iya. Ọ wa gele aro wa, emwi ne ọ wẹ irẹn ru, ọ sẹ obọ ne ọ na do aro ẹre. Mẹ ne mẹ ma wa gbọn wa ye ẹse. Una just dey make person, una just dey complicate issue for somebody. If supposing my ticket never expire, I for just buy, just return and just go back again. Person come here say na abroad, come be say na another thing. You're welcome to my home. Ah, Ija. Wẹ mrẹ ọkpa na. Ẹhẹn, first thing first, wẹ sẹ. Zẹvbe, you know, I receive my parlour, Daniel, man, and every other thing. When I'm ready to relax again. So, what can we be? Mẹ i guan kan, wa ra do kpẹ kan. Sasu, Sasu. Wẹ right from time, mẹ ya wẹ mu wẹ. I mean, from way back. And Osanobua hia wa vbe wẹ nian, ọ na wẹ mẹ wẹ a die UK. Mẹ ma vbe ru wẹ a vbe rre. Wẹ wẹ, mẹ hia wa ti wa rhie ikpale ye uwẹ obọ. Ya kpọnmwẹ okpokpa ne ọ tota ghẹ. It doesn't work that way. As you can see, I'm single and ready to mingle. I'll give you two options. One, u na gua wa zọlọ ẹse. Wa rhie ikpale ye uwẹ obọ. Yes. U na vbe aro otu ne ọ vbe zẹ ye. I'll give you indefinite. But a na wa miẹn ghe ne irẹn de ya ne ọ rrọọ, a wa rhie obọ kan khuọ, wa ye kua. Ah. Consider 1 year. So the ball is in your court, my darling. See, Shh. This is a lifetime opportunity. Use it. Come here. Larry, my darling, come on. Oh. Oh, shit. Baby! Ah, ah, who you like? Baby! Isha! Oh. Why you not here? Huh? Hello? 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 Mẹ, uwẹ a ye? Baby, uwẹ a ye? Mẹ rre owa, I ma miẹn isẹ ya la owa. What's the one? Ẹ ti rere rre, egbe ma sasa mwẹ zẹ ne eha mẹ supervisor mwẹ video, wa sẹ ne I na rere rre nian. Ọse mwẹ ọkpa rre rhulẹ do mẹ, dede a rhie this time mudia khọ vbe dee. 10, 20 minutes mẹ a rre. U khian ladian. Vbọzẹ ma na keep sẹ, ọnii fi mwẹ. Oh, la zẹ giẹ, la ọnii fi mwẹ, la ọ. Ọ ma ya mudia iba hẹ wẹ, la ọnii fi. Ọ ma, zẹ giẹ o. Yakpa. Yakpa la. Supposed to leave now. Isan ghẹ gu wa wi wo ni gbe la. Okay. Wa ya guan unu akha. Okay, this should do for you. Iyo. Wẹ sẹ. So, wa ya miẹn egbe na? Wẹ call me. Ẹ miẹn wẹ ebe ni wa dey important o. Yes, now I know you are serious now. With this money alone. All right. Wẹ sẹ. Baby. Egui la o. Wẹ wa yo sin. Oh, sorry, sorry, sorry. Mẹ wa rere ni egui, ma, mẹ ri wẹ ni school ladian. Ni fẹ sin.